tsotra hely zegny ny valy. Mahatonga olo araiky tsy valy zegny ny tsy fahazahoan'ologno fa ny fôa avy tambony fandriagna zegny izy. Zay zegny mahatonga olo araiky tsy valy zegny. Satria izy ka tsy azonao onogno zegny anao ny fôa avy ambony fandriagna. Tiako volagninao zegny avy ambony fandriagna anao zegny fa tsy ambony fandriagna anao hôpitaly. Avy ambony fandriagna anao zegny anao ny fôa. Na hoe avy tan-tragnonao zegny anao ny fôa. Tsy narary. Salama tsara, salama vatagna, salama saigny zegny. Izy ka azonao onogno zegny raha zegny, raha ohatra ka anao zao ty zegny magnano comparaison hoe anao zao ty salama de misy olo zegny agny marary à l'hôpitaly. Tokony ho azonao onogno fa tokony ho faly zegny anao manomboka eto zegny. Zay zegny voalohany. Izy ka tianao zegny araiky igny ambanao zegny. Faharoa zegny mahatonga olo tsy faly zegny tsy fahaizany ino zegny ny raha tiany zegny. Raha tiany satria araka ny raha volaniko zegny afaliagna avy agnaty ato hoe zegny avy agnatin'ny fo ty ato zegny ny afaliagna. Donc ny raha tiany fonao zegny tokony ho azonao onogno amin'ny andraniany zegny. Raha ohatra ka fahasalamagna zegny, ino zegny ny raha hitondra fahasalamagna bebe kokoa zegny tianao hitsabogna amin'ny andraniany zegny. Izy ka azonao onogno hoe ity raha andeha hitsabogna, ohatra hoe sport, andeha hagnano sport zegny anao amin'ny andraniany zao ty zegny. Donc zegny izy ka anao zegny mavita mipompy folo zegny isan'andro, nefa miakatra 20 zegny izy de toko fa ho faly zegny anao. Na koa hoe hitady sakafo zegny anao, sakafo mahasalama. Satria raha zegny matetiky fivolanko amin'ny namako koa somary magagy zare fa karaha zay izy. Ohatra hoe sakafo mahasalama zegny ny finanagna pomme zegny. Donc zegny pomme nefa 500 fofa mahazo pomme. Mandeha mitady pomme zegny anao, tsakaraka pomme anao gauche droite ary anao mizaha pomme, hitanao i pomme igny faly zegny anao fotoana zay. Satria tsy amarozan'ny vola zegny tokony hafaly fa ny fahaizanao raha andeha tsabonao aminazy, avy eo koa zegny fahaizanao mampiasa izy amin'ny raha araiky tianao zegny. Zay zegny ny mahatonga hafaliagna zegny. Fahatelo zegny ny mahatonga olo araiky tsy faly zegny ny tsy fagnanaovany visualisation aloka izy miala avy ambony fandriagna zegny. Satria anao zao ty zegny petraka ambony fandriagna aloka anao andeha hiboaka tragno zegny, na koa hoe anao zao ty mpianatra aloka anao andeha hianatra zegny, andeha l'école ary zegny, tokony fa ho azonao onogno fa hoe misy olo zegny mety hagnano raha tsy tianao zegny à l'école io zegny. Raha ohatra ka anao zao ty zegny mpiasa, na anao andeha hiasa zegny, na anao zao ty abronao zao ty anao andalagna zegny tokony fa ho azonao onogno fa hoe amin'ny fotoana zao ty ne na dia mahasoa mifampizaka raha igny foa nefa misy mameloko ny sanany. Donc zegny tokony fa ho azonao onogno zegny raha zegny fa tsy miconcentré zegny anao eo amin'ilay problème, fa miconcentré zegny anao amin'ny solution hoe ino araky ny tokony ataoko raha ohatra ka ampiasagna anaka ao zegny misy olo magnano raha tsy tiako, na ka hoe patron zegny masiaka be. Zay zegny tsabonao amina visualisation na hoe équipinao zegny masonao hoe mandiniky ny fotoana tsara zegny. Zay zegny ny tokony tsabonao amin'ny fotoana zegny, ny fandinianao le raha tsara zegny. Satria zay zegny le volagninao izy le amin'ny le ambany ato zegny. You don't get what you want, you get what you picture. You got what I mean? You don't get what you want, you get what you picture. I don't know exactly what you're thinking about of this video, what you picture inside of your mind, in your box. Karaha zay zegny izy. Arakaraka ny raha dininao akato zegny ny atonganao zegny ho faly zegny. Tsy haiko asa karakory fandinianao vidéo ty niany, asa raha tokony hafalanao, asa raha karakory fa toko fa tokony ankafizinao zegny sy ty satria fa karaha ty edy izy. Faramparany zegny ny mahatonga olo araiky tsy faly zegny ny tsy fahazahoan'onogno fa hoe afaka magnampy olo zegny izy. Anao mizahazaha zao ty zegny afaka magnampy olo zegny anao. Satria ino ma ny mahafaly bebe kokoa zegny raha ohatra ka anao zao ty zegny magnampy olo. Ny raha mahafaly anao zegny amin'ny fotoana zay aleva onogno fa hoe zahavy zegny filingin'ny olo araiky ambadikinao io, raha ohatra ka anao zao ty zegny miala avy agnatin'ny vidéo ty andeha hagnampy olo zegny anao zao ty. Tsy haiko zegny ino raha avitanao magnampy olo. Fa izy ka hampianao zegny olo io na zaza izy io, izy ka olo maventy boka tsy mahatsara magnampy zaza zegny mbola tsy mipetraka tsara ny place maha olo maventy izy. Zay zegny tegna maha olo maventy ny olo maventy tia magnampy ny zaza. De aleva onogno fa hoe na dia ny zaza ampianao na dia ny namanao ampianao, olo mitovy anao zegny, indrindra fa olo tsy hainao aza ampianao izy koa zatra magnampy olo zegny anao fiainagna de maregny hafaliagna fo zegny anao. Zay zegny mahatonga ny filingy agnatina hafaliagna zegny
mipetraka tsara ny fitiavanao magnampy olo hafa zegny. Izy io zegny na mangataka na tsy mangataka tianao fo zegny magnampy izy raha ohatra ka fa amin'ny fotoana tokony agnampihagna izy. Donc zegny izy koa zegny tsy manigny fahazaragna zay zegny anao hoe fahazaragna magnampy ny hafa zegny mety fa ho sarotra aminao zegny ny ahita hafaliagna zegny. Donc zegny ataoko fa azonao honogno tsara hoe ino ny raha nazavaiko teo igny mahakasiky ny olo araiky na koa hoe misy olo zegny agny mbala tsy faly i raha aby igny zegny atonga izy tsy ho faly fa raha ohatra ka izy zao ty zegny miôva manomboka zao ty zegny na anao mizahazaha zao ty zegny izy ka fa mba tegna te ho faly zegny anao ataoko fa afaka magnampy olo zegny anao amin'ny raha araiky tianao zegny ke ajanontsika eo ny programme niany toy ny mazatra zegny izy ka anao zao ty zegny amin'ny Facebook zava amin'ny YouTube ary zegny safe ary koa zegny za mbala mazava misimisy aveo zegny anao zao ty izy ka fa amin'ny YouTube zegny zava amin'ny description ambany ao na koa hoe ndao magnatona Facebook développement personnel tsikaratra mbala hato fo za afaka andegna zava raha aminao zegny fa donc fa vognonanao i-abonné aveo activer notification nao amagnaraka zegny atsika magnano misimisy lien zegny ambany ao an'izay jompy donc fa anao zao ty zegny layon anao zegny afaka mitsabo le raha tokony afalanao amin'ny andra niany kala peace.